APHLC Youth Wings atum ahin pen There niphai 6 arni pherangke amei kangni. Bangso pherangke amei kangni nangkok alamthe lake kedamtang There niphai 3 arni All Assam Bengali Youth Student Federation mate thihek pen AABYSF atum Hurlar Bosti along longle alam ke aphuthak Diphu Press Club asai hem along pherangke amei kangni pon ahut Hurlar Bosti along kedo alongle lake J.I. Kathar alongle kali. Lake Babul Chakraborty alongle pu kipu ajok puthot APHLC Youth Wings atum ahin pen AABYSF atum aphan lamvoi kipi. Nelitum laso press meet nangkehang nangkok athe ke lapu henlo. Atumi nelitum isi a-news longloklo. Ta laso news abangke nithom niphli aphrang alam lo pusi nelitum birta longlo. Ta nelitum news kelong atumi. Laso news kelong abangke lapu henlo. All Assam Bengali Youth Federation pu alangtum press meet ingnilo. Laso press meet kangni abangke nelitum APHLC ameiphu akehai J.I. Kathar alongle dak Diphu Hurlar Bosti along dak longle do. Halaso longle along inut Babul Chakraborty pu alangli kacherai detji aphansi alangli kachesik. Lasi nelitum aphrang laso kedamtang achiklo lo, nelitum jirpo kadokave atum pen chelangsi hadak nujok hongni nelitum somdamlo. Lapen nelitum than tekanglo, pu tekanglo je nanglitum prapjin pen laso ahem abangke nangtum pakhali non, cheterek non, nelitum dak hem nangchikimpo pusi nelitum than tekanglo. Anke alangli tame nangchingkidunlo, sir vanglo pulote Diphu si do pulote vang pen nangchingki pusi pulo. Mane nelitum thanlo chok nangchingki tame, kachingki ke kaheno kali pusi nelitum than tekanglo pen contact number ta neli tekanglang, neli methang contact number. Sitame alangli phone nang call ke pen bang ta bang pen nangchingki ke. Amatsi atumi abangke nelitum laso a-news longloklo je All Assam Bengali Youth Federation atum abang president ne secretary ne abang kipu abang lo je dak alongle abangke, mane alangli kane kangtung abangke kipu kangtung abangke halaso Bengali si ahemphu pusi kane kangtunglo Babul Chakraborty aphan. Jongsi J.I. Kathar akehai alongle vek pulote alangli kopi apotsi ain along damdedetlo, police along damdedetlo pu alam si ningjelo. Alangli ke inut DC amonit lapen ain kechini amonit ke. Te chinilor pen kopi apotsi ain along damdedet pusi alanglitum nang-arjulo. Lasi nelitum rat aphan kapachini kangtung ke lahelo, amuhet nelitum isi channel atum ho channel pen, Assamese pen me asapso ningjelo. Lasi alam abangke lapu henlo. Je laso alongle along 1961 aningkan ahutsi nelitum ameiphu akehai J.I. Kathar abangke miyadi patta long-etlo. Settlement apatta ta lahelo yo. Lahelo settlement ta, apatta ta lahelo. 1971 aningkan pensi settlement apatta long pemelo. Alangli pulo, ladak ke alangli 1960 aningkan pa 1970 miyong alangli ulta pulta si kene. Nelitum dak pensi kedo lapu-an aningkan dak dolo pusi alangli abangke kaningje achu abangke. Lasi nelitum kipu kangtung abangke lalo. Je Karbi Anglong itum Autonomous District kelong ke 1952 aningkan. 1952 aningkan itum Karbi Anglong Autonomous, itum Sixth Schedule Autonomous District Council itum longlo. Pen Sixth Schedule Autonomous District Council longle aphrang ta lake itum Mikir Hills Tract pu itum kelong tanglo. Lapen ke laso Sixth Schedule itum aphan nangkipi, Karbi Anglong aphan nangkipi, Inglong akhei aphan nangkipi ke lake itum Karbi mate Inglong akhei aphan kapachingthurji aphan, itum alongle phelang kadokave kacherai kombi aphan si ilitum aphan lake completely itum aphan jakong pidetlo. Sixth Schedule lake purely lake Inglong akhei aphansi lake nangselam pilo, nangbonai pilo, itum adet kecherai kombi aphan. 1971 aningkan le J.I. Kathar akehai abang patta longledet sita, avedet sita, la non 1960 aphi kevang, 1971 kevang, akeche atum dak patta long un-e, longle nam un-e, longle dokhol un-e. La angbong seta nelitum ameiphu abangke patta dothulang. La-an sitame non bang angthin chepethesi, BJP atum aphan chikidamsi, BJP active workers mati di. Alang chethanlo ke, BJP active workers pu. Artu laso press meet along ningje. Lapen ke BJP along arleng kethe do-an aphan ke latum chingkidam laplo. Nangchidondunlo pusi kipu. All Assam Bengali Youth Federation atum ke kematha mindset along abang ke lason chithap thotlo, BJP jongsi dunlo pulote Karbi Anglong alongle abang ke ning kepathe atum komatne dokoklo dak. Equal pay for equal work. Equal pay for equal work. Equal pay for equal work. No seventh pay commission. No rest. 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 We want justice. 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 এই জুই জ্বলিছে। জ্বলিছে, জ্বলিছে। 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 No pay scale. No rest. No pay scale. No rest. No pay scale. No rest. Equal pay for equal work. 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 No seventh pay commission. No rest. No seventh pay commission. No rest. No seventh pay commission. No rest. We want justice. We want justice. We want justice. We want justice. Manja Hospital athengno NHM asaikhi atum pen dharna kepadopon. Bangso dharna kedo nangkok athe lake NHM lapen GHM mate regular lapen muster roll atum aphan salary kipi kapachingbarbedet ajoksi dharna kedopon puta NHM asaikhi atum pen chethanpon. Ahoklo NHM lapen GHM mate regular lapen contractual muster roll atum sitame ningkan arjon hospital along keso kelang asai keklem keduk ke isivetlo. Bonta dormaha mate bainong kelong ke chingbarbe. Regular atum ko-an ma kelong, la-an ke muster roll atum ke longle. Lasi NHM asaikhi atum ahin pen government aphan, nelitum NHM atum aphan sitame salary nangpabat nangji pusi kachiningri padopon. Pini nelitum ladak dharna kedo-ik nangkok ke lapulo. Nelitum hala regular atum ko-an ma alanglitum dormaha kelong, nelitum ke la-an dormaha long un-e. Lapen ke alanglitum kopima keklem, nelitum ta lasonsi keklemlo. Mane ke GNM pusita, mane ke ANM, nelitum ANM pusitame akam ke alanglitum koson ma keklem, nelitum ta sonlo. Mane regular ANM pusita nelitum ta ANM lo, sitame nelitum contractual atum aphan ke la-an ke nangpipe. Lasi nelitum ta kopilo family do, nelitum ta siksak o kesung ke, alanglitum koson ma kesung, nelitum ta lasonsi kesung. Lasi sorkar aphan nelitum chiningri ingtung ke lalo, nelitum aphan ta nanglangpon nangji, nelitum ta hem choboche nangkok, osomar do, lasi nelitum aphan ta nanglang nangji, lasi nelitum ke chiningri. Alanglitum aphan nang, lason thotsi nelitum aphan ta nanglangpon nangji pu jalo. Ningkan ko-an pen lo lason a-problem nanglitum? Ningkan ke nelitum ke non an ke ningkan ke throk, ningkan 15, ningkan 16 dolo, ningkan 17 dolo, lason dolo, mane abhag abhag dolo nelitum ta, lasi lason ke dolo, la-an an arta ke dolo, seta nelitum ke ko-an ma regular atum alanglitum adormaha kelong, nelitum ke laso adha ansi long chot. Tangte nanglitum non la medical in charge abang ke EM Surjya Rongphar lo, tangte nanglitum pini kachiningri dunji ma? O lalo kachiningri ke lalo, nelitum aphan ta halason regular atum aphan asonsi laso facilities nangpinai nelitum aphan ta, lapen ke hala 7 pay scale hala ta nelitum aphan ta nangpinangji, nelitum aphan ta lasonsi nanglangpon nangji pu jalo. Lasi sorkar hala sir aphan setame nelitum aphan nanglangpon tu pu jalo. Nanglitum pini kachesongpon ke, konat pensi kachetongpon? Oh, do nelitum ta medical college pen ta do, aru dak Manja pen ta dolo, Manja block pen ta dolo, sub center atum an ta dolo, HC pen ta dolo, along along ahiri pen setame dur-etlo. Te nanglitum laso aphrang memorandum ason kipi pajir dolo ma? Do-iklo. Aphrang aphrang ta pi-ikbomlo. Lapen hala kiba 2017 aningkan ta nanglitum aphan ta nangpipo pu nangpulo he. Bonta an ta thang abirta ta nangpi-ik-edet, nang thang abirta ta long-ik-edet. Samri asonsi do thukoklo. Jongsi non nanglitum kachiningri ateng pen nanglitum aphan accept pulo tangte nanglitum ning arongpo sitame nanglitum aphan accept-edet pulo tangte nanglitum ahin pen. Nelitum ke ako mo aphrang ta ako lason thakthak si nelitum dharna abang do-ik nangkokpo. Dopon bompo. Lapulo. নাই, চাওক, আমাৰ ধৰ্ণা দিয়াৰ ইচ্ছা নাই। আমাৰো কাম কৰি ইমান দিন হ'ল আমি কাম কৰি আছো আৰু আমি সদায় কাম কৰি থাকিব বিচাৰো। আমি অনিচ্ছা সত্ত্বেও আজি ধৰ্ণা দিবলৈ, 3 দিন হ'ল আজি ধৰ্ণা দিবলৈ বাধ্য হৈছো। যে 2007ৰ পৰা আমি, 2006-7ৰ পৰা আমি কাম কৰি আছো। আমি ইমান দিন আশা কৰি আছো যে আমাক চৰকাৰে কিবা দিব, আমাক ৰেগুলাৰ কৰিব, বাকী ৰেগুলাৰ সকলৰ যিমান সুবিধা পায় সেইখিনি আমাকো দিব, এইটো আশাতে আমি কাম কৰি আছো। তো আজি 19-20 বছৰ হৈ গ'ল, চবে কাম কৰি আছো। বহুতৰ আমাৰ এতিয়া চাকৰিৰ বয়সো উকলি গৈছে আৰু বহুতে আৰু 2-1 বছৰৰ ভিতৰত ৰিটায়াৰো হ'ব, কিন্তু আমি একো বেনিফিট আজিলৈকে পোৱা নাই। সাধাৰণ ফেক্টৰীত কাম কৰাবিলাকো PF পায়, তেওঁলোকেও চাকৰি বাদ দিলে কিবা এটা টকা হাতত লৈ যাব পাৰে ঘৰত, কিন্তু আমাৰ যদি আজিয়ে চাকৰি শেষ হয়, কালিলৈকে আমি 1 টকা এটা হাতত লৈ যাব নোৱাৰো। তো আমি এটাই অনুৰোধ আমাৰ যে বাকী যি হ'ল, ইমান দিন আমি ছাৰ্ভিচ দি আছো, কৰোণাৰ টাইমত আমি কেতিয়াও কামত গাফিলতি কৰা নাই। এইটো কথা চৰকাৰে কোনেও ক'ব নোৱাৰে যে NHMৰখিনি গাফিলতি কৰিছে আৰু বাকীসকলে ভালকে কাম কৰি আছে, এইটো ক'ব নোৱাৰে কোনেও। আমি সমানে ছাৰ্ভিচ দি আছো। আমি নকওঁ আমি তেওঁলোকতকৈ বহুত বেছি কৰি আছো, সেইটো আমি নকওঁ। আমি সমানে কৰি আছো। গতিকে সমানে যিহেতু আমি কাম কৰি আছো, সমান বেনিফিট আমি পাব লাগে। আৰু সেইটো আমাৰ কোৱাৰো অধিকাৰ আছে, পোৱাৰো অধিকাৰ আছে। তো ইমান দিন আমি সেইটো চাই আছিলো, গতিকে এতিয়া আমি বাধ্য হৈ ওলাই আহিছো। চৰকাৰে আমাৰ অসুবিধাটো বুজি পাব লাগে। আজিৰ তাৰিখত বজাৰটোতো দাম সদায় বাঢ়ি গৈ আছে, কিন্তু সেইমতে আমাৰ দৰমহা নাই। আমাৰ যিখিনি দৰমহা পাওঁ, সেইখিনি দৰমহাৰে আমাৰ মাহৰ আধা দিনে নচলে। আৰু বাহিৰতো আৰু বেলেগ কথাটো দূৰৰে কথা, আমি বহুত কিবা কিবিতো গাড়ী ল'ম, ঘৰ বনাম, সেইটোতো আমি আশা কৰিবই নোৱাৰো। এনেকুৱা হৈছে আমাৰ। গতিকে এটা আমাৰ অনুৰোধ চৰকাৰলৈ, আজিৰ বৰ্তমানৰ মুখ্যমন্ত্ৰী ইমান দিন তেখেত স্বাস্থ্যমন্ত্ৰী হৈ আছিল আৰু আমি বহুত আশা কৰোঁ তেওঁৰ ওপৰত যে তেওঁ থাকিলে আমাৰ চব হ'ব। তো এতিয়া আমি মুখ্যমন্ত্ৰীলৈ এটাই অনুৰোধ জনাওঁ যে সোনকালে তেখেতে আমাক যাতে ৰেগুলাৰৰ সমান গোটেই scale pay, 7 পে এইবিলাক আমাক যাতে দিয়ে। আৰু তেওঁ অসাধ্য একো নাই, তেওঁ ইচ্ছা কৰিলে আজিয়ে পাৰিব, কিন্তু তেওঁ কিবা এটা কাৰণত হয়তো আমাক বেয়া পাই আছে নেকি, গতিকে আমাকো বেয়া পাব নালাগে। বাকীসকল যেনেকে ভাল পায় আমাকো ভাল পাওক তেখেতে, আৰু আমাকো ৰেগুলাৰৰ সমান সুবিধাখিনি দিয়ক, এইখিনি আমাৰ অনুৰোধ। আৰু কাম আমি আৰু দুগুণ উৎসাহত কৰিম। আজি যিমানখিনি পাই কৰি আছো, আমাক ৰেগুলাৰ কৰিলে আমি যিমান কাম কৰি আছো তাতকৈ আৰু দুগুণ উৎসাহত কাম কৰিম। এইটোৱে আমাৰ ফালৰ পৰা তেখেতলৈ অনুৰোধ যে এইখিনি আমাৰ কথা। Chokihola Police Station keparlo Kurua Bosti along non malom Karbi Anglong pen Golaghat District anat ajovang Guhali pen kekokdong achainong kepon kachonghu pardun ron anpin. Chainong ahemphu vek atum pen kachethan pon ateng pulote Therepo achiklo niphai kethom lapen niphai phli aningvesi kangbo puta chethan pon. Lapen chainong kangbo vek ahemphu atum amen Agapit Dungdung lapen Bogai Kurua. Lapen anparta Chokihola ahavar Kurua Bosti arong amekar atum achainong setame arnivang ta joijoi pen hapu Golaghat District Bokiar Naholsela arong asor inut Tilisor Burua si kanghu pon pusi pherangke athengno chainong ahemphu atum ahin pen pangthek pon. Laso amonit ke non pen penang an aphong lapuson kepon kejor kachonghu pon dopiklo puta than pon. Laso alam tongsekot pen tebokhet Chokihola Police Station along lapen hapu anat law and order atum aphan ta birta chipi ponsi prapjin pen lason kachonghu atum aphan ri tarlip vek nangji pusi choningri pon. নাম কি আছে? গাঁৱৰ নামটো কি আছে? কুৰুৱা গাঁও। কুৰুৱা গাঁও। গৰু চুৰ কৰাটো কেতিয়া হৈছে? এই ৰাতি 1-2 বাজি ৰাতিমান হৈছে নেকি ছাৰ। কোনটো মানুহটো নাম আছে নেকি? কোনটো মানুহ? চুৰ কৰা মানুহটো? এই, সেইটোতো ধৰি পোৱা নাই, ধৰি পোৱা নাই। গুৱাহাটীৰ পৰা লৈ গ'ল। অ, একটা নে দুইটা লৈছে? দুই, ইয়াৰ পৰা একটা লৈছে। তিনিটা লৈছে? অ, আৰু আকৌ সেই তাতে দুইটা। দুইটা। অ। মোৰ তাত পৰা একটা আৰু সেইটো আগাপিত পৰা দুইটা। অ, গৰু পোৱাটো বকিয়ালতে পাইছে। অ। অ। কেনেকে গম পাইলে? এই মানে চান্দিছো গোটেই ৰাতি আৰু। অ। অ, একদম কুকুৰা 2 বাজি ৰাতিৰ পৰা। খেদি আছে, গোহালিত গৰু নাই, উঠি আৰু চুম ধাম খেদি আছো আৰু। ৰাতি ৰাতি। আজি 3 বছৰ ধৰি আগতে এই গৰুটো লৈছিলে গোহালিৰ পৰা। আকৌ যোৱা নিশা 4 তাৰিখ, মাৰ্চ 4 তাৰিখ, আকৌ নিলে। লগত আমাৰ ভাইবিলাকৰ এই দুইটা গৰু, আমাৰ হালোৱা, দুইটা। তিলেশ্বৰ বৰা। ধৰি লওক, আপোনালোকে এৰিয়াটো বকিয়াল এৰিয়াই গিৰে নেকি? তাত পৰা। আৰু ছাপ্লাই, নপাম, বকিয়াল এৰিয়া। ছাপ্লাই আমাৰ ইয়াতে কাৰ্বি আংলং ডিষ্ট্ৰিক্ট পৰা যিখিনি মানুহকেইটা ছাপ্লাই কৰে, তেখেতৰ নামটো আমি ইমান ভালকে নাজানো। তথাপিও আমি চান্দি গ'লো, চান্দি গৈ পেলাই ভাগে যোগে আমি গৰুখিনি পালোঁ। আৰু আপোনালোকে মিডিয়া আহি পেলাই আমাৰ এইটো ইমান সহায় কৰিলে, মিডিয়াৰ যোগেদি মিডিয়াসকলক মোৰ তৰফৰ পৰা মই ধন্যবাদ দিছোঁ। ধন্যবাদ উদযাপন এনে কৰিছোঁ। আপোনালোকে জনা মতেতো গৰু ঘৰৰ পৰা লোৱা, এইটো গোহালিৰ পৰা কেইবাজাত পৰা হ'ব? তাকৰিবান 1 বাজি উঠিছিলোঁ। 1 বাজি উঠি মই ইফালে 3:30। ইফালে গোটেই টৰ্চখিনি মাৰিলোঁ। নাই। গৰু বৰ্তমান গোহালি বেয়া হৈ গৈছে, কঁঠাল গছৰ শিপাতে বান্ধিছিলোঁ। আৰু সদায় দিন ৰাতি আমি গৰু নেৰো, মানে গৰু কমতি নহয়, সেইটো কাৰণে আৰু মানে এৰালহে দিওঁ। এই এৰাল দিয়া ৰছী পাঘা গোটেইখিনি লৈ গ'ল, যিখিনি গৰু আমি তাতে গোহালিতে পালোঁ দেই, হৰেশ্বৰ বৰা এইটো। গোহালিতে পালোঁ গৰু, মোৰ গৰুটো গোহালিতে পালোঁ। আৰু দুটা আৰু আছিলে তেখেতৰ গৰুটো খালতে হ'ল আছিলে। খালতে। দুটা খালতে আছিলে পোৱা গ'ল। তো এইটোৱে আমাৰ মানে, আমাৰ নিচিনা দুখীয়া মানুহৰ বস্তু যদি এনেকা কৰে, তো আমি কেনেকা জীয়াই থাকিম? আমাৰনো কি আছে না, মাটি আছে না, বাৰী আছে? অকল আমাৰে নহয়, আমাৰ এইটো চুকীহোলা নীলিপৰ গৰু কিমান যে এনেকা গৈছে। এতিয়া ক'বলৈ গ'লে মই এটা কথা জানো, এই আমাৰ আগাপীত ড্ৰাইভাৰ ঘৰত। আৰু আমি বিচাৰি গ'লোঁ থানেশ্বৰ বৰা, তিলেশ্বৰ বৰা। তিলেশ্বৰ বৰা, তাৰ ঘৰত আমি পালোঁ তিনিটা গৰু, খালত বান্ধি থোৱা আছিলে আৰু এটা গোহালিত আছিলে আৰু আমি নপামত পালোঁ গৰুটো। আৰু আমি গৰুকেইটা পুলিচ মাতিলোঁ আমি, আমাৰ শিৱসাগৰ ডিষ্ট্ৰিক্ট, আমাৰ কাৰ্বি আংলং ডিষ্ট্ৰিক্ট পুলিচ, দুটা থানাৰ পৰা আমি পুলিচ মাতিলোঁ। আমি কথা পাতিলোঁ পুলিচৰ লগত, কিন্তু মানুহবিলাকে এণ্টি দুটাও নাইকিয়া হৈ গ'ল, মাইকী মানুহবিলাক আছে, মতা মানুহবিলাক পলাই গ'ল। গতিকে আমি ধৰিব নোৱাৰিলোঁ কাৰণে আমি এতিয়া মিডিয়াৰ পৰা আৰু আমি পুলিচৰ পৰা আশা কৰিছোঁ যে আমি সেই মানুহবিলাকক যে আমি সোনকালে যে আমি ধৰিব পাৰিম। আৰু বহুত মানুহৰ গৰু তেনেকুৱা হেৰাইছে বুলি আমি গম পাইছোঁ। আৰু তাত এনেকুৱা মানে এটা খবৰ পাইছোঁ আমি যে তাত মানুহে বোলে গৰু লৈ, আৰু আমি আগতেও পাইছোঁ, এই জেগাৰ পৰা আমি আগতেও গৰু আনিছোঁ। আমাৰ এই গৰুটো এতিয়াও আছে, মাৰ লগত আছে। গৰুটো আমি দুবাৰ হৈ গ'ল তাৰ পৰা অনা। আৰু সেইটো কাৰণে এতিয়া আমি সেইটো আমি জানিব খুজিছোঁ। মুঠতে আমি জানিব লাগে যে বস্তুটো কোনে লৈ যায়, কোনে দিয়ে তাত, হয় নে নহয়, সেইটো আমি মানে জানিব বিচাৰিছোঁ আৰু ইমানে ক'লোঁ মই।